Bobok sawaje dara ani YouTube channel kijan naigradi. Ani YouTube channel mo Tomwng thangka. Te khoroksa ba message khlayo je dara ani YouTube channel tangi error phaikya. Dara ani YouTube channel watch time bo kawi thangka, subscriber bo kawi thangka, angke tabo angta mo khlainai. Te khoroksa ni question hingke dara ani Google AdSense account da sanamjaka. Te khoroksa sungmung hingka kai tangai ani YouTube channel reuse content kalaika. Ama haidrok ni question kabang mano podre pod ani WhatsApp tike phai tongo daily phai tong daily bolte sapto kaisa ba kaini ama hai case phai tong problem phai tong ge ibono solve laine bagai ang sak bai thang norok ni takuk iba ko deborma aboni bagai samuro khlai jau ge tabuk norok ang kok phirogi sanamu chungma hangka obose je nini YouTube tamni bagai reuse content phai tei nini YouTube watch time kaimani yaglo nung bobo haike get review ro hornai abono tei nong tenia explain khlaina thangai tongo gendro o video no choyawi plan sing paithok jara nai tongdi ga phaidi tini ni video no changlai sigrawan nini YouTube channel watch time tei subscriber complete man yaglo ngitam khainai aro kaisa first step second step third step ni dong first step abo enable man yaglo abo danangai second step aro ngai nung nini jeta email id mane aro Google AdSense account ma khuluknai boma hege khuluknai ke second step o click hai kan na jagao tinta option phainai tinta option nung a jagao no existing AdSense account abono nung click khai continue khlai ka hanga kaino nini te kaisa page tlang thangnai tlang thangman yaglo hangkena a jagao individual ni je yaglo hanga kana a jagao nini bumung phainai address fill khena phainai second nini mobile number na phainai aba hai ke pin code te state ni bumung rui tolo submit lai ka hanga kaino aba bini chena redirect ngai thangai nini YouTube thangnai thangman yaglo hanga kaino aba second step verified eba done ni painai ngai third step ni bagi hingke jeng kebo abono mungsa khlage nangia borok YouTube ni tima amo rohori riu ngai YouTube timo rohori rohman yaglo hanga kaina borabona checking khana ni na a YouTube je video tajak mani abo mane butei kahamda mane a je video ro abo no copyright da na kemoni video da nang use khlai tongkha amorok joto chak check ai nai pai mani yaglo hanga kai nina bo thik bro ni mokolo abo kaham abo comfortable hanga ka apur kai borok nini channel no borok advertise risinai mane monetize khlai risinai kya yama hakina monetize singo ka amni bisingo jara use content finer okni aboni reason gama hai je nini channel no besirbak boini video no use khlai ka mane nini khut mane nini sak di content krei ama haita boini video no kicha micha download khlai ni kicha ti edit khai rogo damarok bai nini reuse content phayo ba baksa thumbnail rogo mane kisa clickbait mani bagai ama hai reuse content phayo ga abani yogne ni bagai no norok no copyright music no download khlaina nangnai no copyright music no nang use khma khainai nijini content ma danai nijini face reveal ma khaisinai e aba hai ke nang YouTube video ta khai nina 101% ninamo channel monetization wngnai e ama hai ngenrok tini saima kana je reuse content hoite bomba hai ke wngnai ama haita ga ama hai khlai ka ga kai norok ke bono je dara ani oma hai ingi tongkha dara anmo channel thikeri gadi ama hai ke norok ke bono sana nangya e amone bagi norok tini ang oje motivate khlai rmani se gai norok tini ni video no busuk sajaka norok comment box thangi comment khlaina ta pokdi tei o video no busuk sajak norok like rena nebo ta pokdi ga hai norok next video wala ipnai jotana no hambai bye